די דעקלאראציע פון אומאפהענגיקייט, אנגענומען איינשטימיק אין קאנגרעס דעם פערטן יולי 1776. ווען אין לויף פון מענטשליכע געשעענישן ווערט נעטיק פאר איין פאלק אויפצולעזן די פאליטישע בענדער וואס האלטן עס פארבינדן מיט אן אנדערן, און צו פארנעמען צווישן די מדינות פון דער ערד דעם באזונדערן און גלייכן שטאנד צו וועלכן די געזעצן פון דער נאטור און פון דעם גאט פון דער נאטור בארעכטיגן זיי, פאדערט א ווערדיגע אכט פאר די מיינונגען פון דער מענטשהייט אז זיי זאלן דערקלערן די סיבות וואס האבן זיי געשטויסן צו דער שיידונג. מיר האלטן אט די אמת'ן פאר זעלבפארשטענדליך, אז אלע מענטשן ווערן באשאפן גלייך, אז זיי זענען באשאנקען פון זייער באשעפער מיט געוויסע נישט אפנעמליכע רעכט, אז צווישן זיי זענען לעבן, פרייהייט און דער שטרעבן נאך גליק. אז כדי צו זיכערן די דאזיגע רעכט, ווערן רעגירונגען איינגעפירט צווישן מענטשן, וואס באקומען זייער גערעכטע מאכט דורך דער צושטימונג פון די רעגירטע. אז ווען נאר א פארעם פון א רעגירונג הייבט אן צו שטערן די דאזיגע צילן, איז עס דאס רעכט פון פאלק זי צו בייטן אדער אפשאפן און איינצופירן א נייע רעגירונג, אוועקלייגנדיג איר פונדאמענט אויף אזוינע פרינציפן און ארגאניזירנדיג איר מאכט אין אזא פארעם וואס זיי וועלן האלטן ווי די פאסיגסטע צו פאר'אמת'ן זייער זיכערקייט און גליק. פארזיכט וועט אוודאי דיקטירן אז לאנג עטאבלירטע רעגירונגען זאלן נישט געביטן ווערן צוליב לייכטע און פארבייגייענדיגע סיבות, און אין איינקלאנג דערמיט ווייזט די גאנצע פראקטיק אז מענטשן זענען מער גענייגט צו ליידן כל זמן די עקלען זענען דערטרעגליך, איידער זיך רעכטשטעלן דורך אפשאפן די פארמען צו וועלכע זיי זענען צוגעוואוינט. אבער ווען א לאנגע ריי עוולות און געוואלד-מעשים, נאכפאלגנדיג נאכאנאנד דעם זעלביגן ציל, ווייזט ארויס א צוועק זיי צו אונטעריאכן אונטער אבסאלוטן דעספאטיזם, איז עס זייער רעכט, איז עס זייער חיוב אראפצואווארפן אזא רעגירונג און זיך באזארגן מיט נייע שיץ-מיטלען פאר זייער צוקונפטיגער זיכערקייט. אזא איז געווען דאס געדולדיגע ליידן פון אט די קאלאניעס, און אזא איז איצט די נויטווענדיגקייט וואס צווינגט זיי צו בייטן זייער פריערדיגע סיסטעם פון רעגירונג. די געשיכטע פונעם איצטיגן קעניג פון גרויס-בריטאניע איז א געשיכטע פון אן א שיעור עוולות און געוואלד-מעשים, וואס אלע האבן זיי דעם דירעקטן ציל איינצופירן אן אבסאלוטע טיראניע איבער די דאזיגע שטאטן. כדי דאס צו באווייזן, זאלן פאקטן געבראכט ווערן פאר אן אויפריכטיגער וועלט. ער האט זיך אפגעזאגט צו גיבן זיין צושטימונג צו די געזונטסטע און נעטיגסטע געזעצן פאר'ן וואוילזיין פון פאלק. ער האט פארווערט זיינע גובערנאטארן אנצונעמען געזעצן פון באלדיגער און דרינגענדיגער וויכטיגקייט, סיידן זייער אנווענדונג זאל פארהאלטן ווערן ביז זיין צושטימונג וועט געגיבן ווערן, און ווען זיי זענען אזוי פארהאלטן געווארן, האט ער אינגאנצן פארפעלט זיך צו באשעפטיגן מיט זיי. ער האט זיך אפגעזאגט אנצונעמען אנדערע געזעצן פאר דער באדערפעניש פון גרויסע טיילן פון פאלק, סיידן יענע מענטשן זאלן אויפגיבן דאס רעכט פון פארטרעטערשאפט אין דער לעגיסלאטור, א רעכט וואס איז פאר זיי נישט צום אפשאצן און איז געפערליך בלויז פאר טיראנען. ער האט צונויפגערופן געזעצגעבערישע קערפערשאפטן אין ערטער אומגעווענליכע, אומבאקוועמע, און ווייט פון פלאץ וואו עס ווערן געהאלטן די געזעלשאפטליכע דאקומענטן, מיטן איינציגן צוועק זיי אויסצומאטערן, כדי זיי זאלן אויספאלגן זיינע באפעלן. ער האט נאכאנאנד אויפגעלעזט די רעפרעזענטאטיווע קערפערשאפטן דערפאר וואס יענע האבן מיט מענליכער פעסטקייט זיך געשטעלט קעגן זײַן עובר זײַן אויף די רעכט פֿון פֿאָלק. ער האָט זיך אָפּגעזאָגט אין משך פֿון אַ לאַנגער צײַט נאָך אַזוינע אויפֿלעזונגען צו דערלויבן דערוויילן אַנדערע. אַזוי אַרום האָט זיך די מאַכט פֿון געזעצגעבונג, וואָס קען נישט פֿאַרטיליקט ווערן, צוריקגעקערט צום גאַנצן פֿאָלק פֿאַר זייער אָנווענדונג, בעת דער שטאַט איז געבליבן אויסגעשטעלט צו אַלע סכּנות פֿון אַרײַנדרינגען פֿון דרויסן און אויפֿטרייסלונגען פֿון אינעווייניק. ער האָט זיך פֿאַרמאָסטן נישט צו דערלאָזן, אַז אָט די שטאַטן זאָלן ווערן באַפֿעלקערט, שטערנדיק פֿאַרן דאָזיקן צוועק די געזעצן פֿאַר דער בירגערשאַפֿט פֿון אויסלענדער, אָפּזאָגנדיק זיך אָנצונעמען אַנדערע געזעצן צו דערמוטיקן זייער אײַנוואַנדערונג אַהער און מאַכנדיק שווערער די באַדינגונגען פֿאַר נײַע לאַנד-אַפּראָפּריאַציעס. ער האָט געשטערט די אָנווענדונג פֿון יוסטיץ דורך אָפּזאָגן זיך צו גיבן זײַן צושטימונג צו געזעצן פֿאַר דער אײַנפֿירונג פֿון יורידישער מאַכט. ער האָט געמאַכט ריכטער אָפּהענגיק בלויז אין זײַן ווילן, אין זינען פֿון אָנהאַלטן זייערע אַמטן און אין זין פֿון דער סומע אין דער צאָלונג פֿון זייערע געהאַלטן. ער האָט אויפֿגעשטעלט אַ ריי נײַע אַמטן און אַהערגעשיקט מחנות באַאַמטע צו פּלאָגן אונדזער פֿאָלק און פֿאַרצערן זייער האָב-און-גוטס. ער האָט געהאַלטן צווישן אונדז אין צײַט פֿון פֿרידן שטענדיקע אַרמייען אָן דער צושטימונג פֿון אונדזער לעגיסלאַטור. ער האָט געבראַכט דערצו, אַז די מיליטערישע מאַכט זאָל זײַן אומאָפּהענגיק און העכער פֿון דער ציווילער מאַכט. ער האָט זיך פֿאַראייניקט מיט אַנדערע אונטערצוּוואַרפֿן אונדז צו אַ מאַכט וואָס איז פֿרעמד אונדזער קאָנסטיטוציע און נישט אָנערקענט פֿון אונדזערע געזעצן, גיבנדיק זײַן צושטימונג צו זייערע אַקטן פֿון כּלומרשטער געזעצגעבונג. צו איינקווארטירן גרויסע מאסן באוואפנטע מיליטער צווישן אונז, צו באשיצן זיי דורך חוזק פראצעסן פון שטראף פאר אן א שיעור מארדן וואס זיי וועלן באגיין קעגן די איינוואוינער פון די דאזיגע שטאטן, אפצושניידן אונזער האנדל מיט אלע טיילן פון דער וועלט, ארויפצולייגן שטייערן אויף אונז אן אונזער צושטימונג. צו בארויבן אונז אין א סך פאלן פון די גענאדן פון משפט דורך געשוואוירענע, צו טראנספארטירן אונז איבערן ים כדי גע'משפט צו ווערן פאר כלומר'שטיגע פארברעכנס, אפצושאפן די פרייע סיסטעם פון ענגלישע געזעצן אין א שכנישער פראווינץ, איינפירנדיג דארט א רעגירונג פון ווילדווילן און אויסברייטערנדיג אירע געזעצן אזוי אז זי זאל אויפאמאל ווערן א מוסטער און א פאסיגער אינסטרומענט פאר דער איינפירונג פון דער זעלביגער אבסאלוטער הערשאפט אין אט די קאלאניעס, אוועקצונעמען אונזערע כארטיעס, אפצושאפן אונזערע ווערטיגסטע געזעצן און צו פארבאטן פונדאמענטאל די פארמען פון אונזערע רעגירונגען, צו סוספענדירן אונזערע אייגענע לעגיסלאטורן און צו דערקלערן זיך ווי פולמאכטיג אנצונעמען געזעצן פאר אונז אין אלע פאלן. ער האט דא אויפגעגיבן די רעגירונג דורך דעם וואס ער האט אונז דערקלערט אויסער זיין שוץ און האט פארפירט מלחמה קעגן אונז. ער האט געפלינדערט אונזערע ימים, פארוויסט אונזערע ברעגן, פארברענט אונזערע שטעט און אומגעבראכט די לעבנס פון אונזערע מענטשן. אין דער איצטיקער צייט טראנספארטירט ער גרויסע ארמייען פון אויסלענדישע געדינגענע סאלדאטן צו פארענדיגן די ארבעט פון טויט, פארוויסטונג און טיראניע וואס איז שוין אנגעהויבן געווארן אונטער באדינגונגען פון גרויזאמקייט און פארראט וואס האבן צו זיך קוים א גלייכן אין די בארבארישע צייטן און זענען אינגאנצן אומווערטיג פארן הויפט פון א ציוויליזירטער מלוכה. ער האט געצווינגען אונזערע מיטבירגער, וועלכע זענען געפאנגען געווארן אויף די ברייטע ימים, צו טראגן געווער קעגן זייער לאנד, צו ווערן תליונים פון זייערע פריינט און ברידער, אדער אליין אומצוקומען דורך זייערע הענט. ער האט אויפגעהעצט אינערליכע אויפשטאנדן צווישן אונז, און האט זיך פארמאסטן צו ברענגען אויף די איינוואוינער פון אונזערע גרעניץ-געגנטן די אומדערבארעמדיגע ווילדע אינדיאנער, וואס זייער באקאנטער כלל פון קריגפירונג איז די פארטיליגונג אן אונטערשייד פון מענטשן פון יעדן עלטער, געשלעכט און שטאנד. ביי יעדן טראט פון אט די אונטערדריקונגען האבן מיר געבעטן אויף דעם עניוות'דיגסטן אופן אז די אומרעכט זאלן אפגעשטעלט ווערן. אויף אונזערע כסדר'דיגע בקשות האט ער געענטפערט מיט אן א שיעור עוולות. א הערשער וואס זיין כאראקטער איז אזוי ארום באצייכנט דורך אלע אקטן וואס זענען סימנים פון א טיראן איז נישט צוגעפאסט צו זיין א הערשער פון א פריי פאלק. אויך האבן מיר נישט געפעלט אין אונזער אויפמערק צו אונזערע בריטישע ברידער. מיר האבן זיי געווארנט פון צייט צו צייט וועגן די פריוון פון זייער לעגיסלאטור אויסצושפרייטן אן אומבארעכטיגטע אויטאריטעט איבער אונז. מיר האבן זיי דערמאנט וועגן די אומשטאנדן פון אונזער אויסוואנדערונג און באזעצן זיך אין דעם לאנד. מיר האבן זיך געווענדט צו זייער איינגעבוירענעם יושר און גרויסמוט, און מיר האבן זיי באשווארן דורך דעם בונד פון אונזער בשותפות'דיגער קרובה'שאפט, זיך אפצוזאגן פון די דאזיגע געוואלד-מעשים וואס מוזן אומפארמיידליך איבעררייסן אונזערע פארבינדונגען און פארקער. אויך זיי זענען געבליבן טויב צו דער שטים פון גערעכטיקייט און לייבליכער קרובה'שאפט. מיר מוזן דעריבער איינגיין אויף דער נויטווענדיקייט וואס דערקלערט אונזער שיידונג, און זיי באטראכטן, אזוי ווי מיר באטראכטן אלע אנדערע מענטשן, פאר שונאים אין קריג, און אין פרידן, פריינט. דעריבער טוען מיר, די פארטרעטער פון די פאראייניגטע שטאטן פון אמעריקע פארזאמלט אין אלגעמיינעם קאנגרעס, מיט א ווענדונג צום אלהעכסטן ריכטער פון דער וועלט וועגן דער גערעכטיקייט פון אונזערע צוועקן, פייערליך מעלדן און דערקלערן, אין נאמען און דורך דער אויטאריטעט פון די גוטע מענטשן פון די דאזיגע קאלאניעס, אז די דאזיגע פאראייניגטע קאלאניעס זענען און דארפן מיט רעכט זיין פרייע און זעלבסטשטענדיגע שטאטן, און אז זיי זענען פריי פון יעדער געטריישאפט צו דער בריטישער קרוין, און אז יעדע פאליטישע פארבינדונג צווישן זיי און דער מלוכה פון גרויס-בריטאניע איז און דארף זיין אינגאנצן אויפגעלעזט, און אז ווי פרייע און זעלבסטשטענדיגע שטאטן האבן זיי די פולע מאכט צו פירן מלחמה, צו שליסן פרידן, צו מאכן אליאנצן, צו עטאבלירן האנדל, און צו טוהן אלע אנדערע אקטן און זאכן וואס זעלבסטשטענדיגע שטאטן מעגן מיט רעכט טוהן. און פארן שטיץ פון דער דאזיגער דעקלאראציע, מיט א פעסטן בטחון אין דער שוץ פון דער געטליכער השגחה, גיבן מיר זיך איבער קעגנזייטיג איינער דעם אנדערן אונזערע לעבנס, אונזערע פארמעגנס און אונזער הייליגן כבוד.